Ce soir, nous allons parler de Bordeaux, whisky, Porto, vomi, vodka, polia. Bref, vous l'aurez compris, ce soir, nous allons parler de l'état d'ébriété. Il y a quelques semaines, lorsque nous avons reçu les sujets, j'étais en apéritif avec des amis. Nous sommes donc posé la question: où est l'état d'ébriété? Afin de nous aider, nous avons utilisé nos GPS, jeans plastic scotch. La soirée avançant, les verres s'empilant, les nez rougissant, la réponse nous est apparue finalement. Le véritable état d'ébriété, c'est la France! La France! Mais oui, pays des droits de l'homme et de l'ébriété! Aujourd'hui, parmi les puissances mondiales, la France est la première consommatrice d'alcool, avec nous 12,2 litres d'alcool pur par personne et par an, bien plus que 9,2 américains ou les 11,8 allemands. Pour une fois que devant nos concurrents mondiaux, nous n'avons pas à pâlir de rougir. Oui, les Français boivent, et ce, pour différentes raisons. Pour créer du lien social, pour se remettre d'une semaine un peu difficile, pour fêter des événements, ou encore pour se remonter le moral suite à une énième remontada, par exemple. Oui, l'alcool fait partie à part entière de la France, et ce, pour différentes raisons. Tout d'abord, pour l'histoire. Bon nombre des personnages historiques ayant marqué la France sont associés à un alcool. Vercingétorix et la Cervoise. Marie-Antoinette était une grande amatrice de champagne. On dit d'ailleurs que le créateur de la coupe de champagne s'est inspiré pour sa forme de la poitrine de Marie-Antoinette. Napoléon et le cognac courvoisier. Le général de Gaulle et le champagne drapier. Giscard et le Bourgogne. Et comment oublier notre Gérard Depardieu national? Il ne fait aucune distinction dans les alcools. Le monde artistique français a lui aussi été imprégné, imbibé, voire inspiré par le vin, par l'alcool, excusez-moi. Par l'alcool favorisant pour certains le processus créatif. Victor Hugo disait « Dieu a fait l'eau, l'homme le vin ». Apollinaire étant allé jusqu'à publier un ouvrage se nommant « Alcool », Paul Verlaine, excusez-moi, et sa recherche d'inspiration dans Sa fée verte, son absence. Un tel lien avec notre histoire pour arriver à une société dans laquelle une vulgaire boisson beaucoup trop sucrée se permet de cracher à la figure de notre histoire avec un vulgaire slogan. Sans alcool, la fête est plus folle. Alors oui, peut-être, elle est plus folle, mais sans alcool, la France n'est pas ce qu'elle est aujourd'hui. Mais quelle serait notre image à l'international sans alcool? À commencer par la gastronomie française. La gastronomie française qui fait rayonner la France à l'étranger. Pouvez-vous imaginer un coq au vin, un baba au rhum, ou encore un homard cuit au cidre sans alcool? Imaginez-vous le cliché du français avec son béret, sa fine moustache, sa marinière, sa baguette dans une main, et un verre de Mister Cocktail dans l'autre? Non, je ne préfère pas imaginer. En outre, notre pays est si lié à l'alcool que ses valeurs ne s'appliquent jamais autant que dans la consommation d'alcool. Liberté. Liberté de boire ce que l'on veut. Que ce soit des alcools régionaux comme le pastis sudiste, le chouchen breton, le pointreau, angevin, le rhum entier. Mais attention! Pas de xénophobie. La vodka russe, le saké japonais ou encore la bière britannique sont évidemment les bienvenus. Liberté également, car avec l'état d'ébriété, nos barrières s'effacent, nos barrières tombent, pour le meilleur comme pour le pire. Et ce n'est pas notre cher ministre de l'Intérieur, M. Castaner, qui dira le contraire. Voilà une valeur qui nous est essentielle. Les hommes ne sont jamais aussi égaux que dans l'ébriété. Effectivement, en état d'ébriété, plus aucune distinction de classe, de milieu social ou d'origine territoriale. La fraternité. Jamais les personnes ne sont aussi proches qu'en état d'ébriété. Elles s'amusent, dansent, chantent ensemble, sans se soucier de leurs différences, comme si rien ne les séparait et tout les unissait. La consommation d'alcool est tellement liée à notre mode de vie qu'elle a permis aux plus alcooliques d'entre nous de développer un véritable vocabulaire.
Un vocabulaire que l'on peut entendre à toute bonne réunion de famille. À commencer par le ciel, c'est trop haut, le sol, trop bas, le comptoir, c'est pile à la bonne hauteur. Ou encore le il commence à faire soif. L'indétrônable, je ne bois pas d'eau, ça fait rouiller. Et pour finir, l'incontournable, vaut mieux boire du vin d'ici que de l'eau de là. Il est d'ailleurs très intéressant de voir que la dénonciation des méfaits d'alcool est un phénomène relativement récent. En effet, au siècle dernier, les parents, pensant bien faire, donnaient des cuillères d'alcool pur à leurs enfants en pensant les fortifier. De plus, on distribuait aux élèves dans les cantines du vin. Et il a fallu attendre 1981 pour que toutes les boissons alcoolisées furent interdites dans les cantines scolaires. Mesdames et messieurs, certes, la France est le véritable état d'ébriété de par son rapport à l'alcool. Mais ce soir, je vais aller plus loin. Je vais vous dire que la France est le véritable état d'ébriété car les Français présentent tous les symptômes des ivrognes. Tout d'abord, les Français, à la manière d'un ivrogne sur un parking d'une mauvaise boîte de nuit un samedi soir, pensent pouvoir se confronter à tout le monde et pensent pouvoir terrasser tout le monde. Le meilleur exemple de ceci est les 100 jours de Napoléon. Les 100 jours qui ont suivi le retour de Napoléon en 1814. Durant cette période, la France fut opposée au royaume de Prusse, à l'Empire d'Autriche, à l'Empire du Royaume-Uni, à l'Empire russe, à l'Empire suédois, à l'Empire norvégien, aux Pays-Bas, au Royaume d'Espagne, au Royaume de Portugal et bien d'autres encore. Et heureusement, rassurez-vous, la France était alliée avec le Royaume de Naples. Le résultat fut évidemment très clair et sans appel. La France a fini comme l'ivrogne sur ce parking, le nez cassé, les poches vidées, son honneur en moins. De plus, comme une personne se promettant de ne plus jamais boire après une soirée arrosée, les Français, après chaque élection, se rendent compte qu'ils se sont fait avoir et se disent « la prochaine, c'est la bonne. Cette fois-ci, je ne me ferai pas avoir par le jeu des petits. Je vais y voir clair !» Et pourtant, chaque élection est suivie du même mécontentement. D'autre part, une personne va s'entêter à boire sans prendre conscience des dangers que cela peut apporter. Et nous, les Français, nous faisons la même chose. Effectivement, dans notre dépendance, dans notre utilisation de l'essence et de la voiture, nous savons très bien qu'il y aura des dommages sur le long terme. Mais la voiture, l'essence sont si confortables, utiles, pratiques, primordiales dans notre société d'aujourd'hui que nous pouvons faire sans. Et ce n'est pas les milliers de gilets jaunes qui défilent dans les rues qui nous diront le contraire. En outre, comme toutes les personnes ivres, les Français arrivent également à se disputer sur des sujets dont l'importance est plus que discutable. Comme doit-on dire le ou la Wi-Fi, faut-il manger la peau du saucisson, l'écriture inclusive, Booba ou Caris, les trottinettes électriques, la couleur du tramangevin, frites ou potatoes, bref, autant de sujets qui méritent un vrai grand débat national. Pour terminer sur le caractère alcoolique des Français, il y a encore de nombreuses choses à dire, comme le fait que nous soyons tous dépressifs et que nous voulions tous le retour de notre ex, le général de Gaulle. Ou encore le fait que nous perdions nos clés, nos autoroutes, nos aéroports, sans vraiment savoir pourquoi. Avant de finir, j'aimerais ouvrir une parenthèse et que nous posions une question ce soir. Dans quel état d'ébriété étaient les organisateurs de ce tournoi lorsqu'ils nous ont trouvé ces sujets? Y a-t-il plus de philosophie dans une bouteille de vin que dans tous les livres? Ou encore l'affirmation « Karl Marx répare, Karl Marx remplace » est-elle vraie? Si ce n'est pas une conversation d'ivrogne, je ne sais pas ce que c'est. Bref, je pense que vous l'avez compris, on ne peut renier l'alcool et l'état d'ébriété en France. Donc ce soir, boire ou voir la France périr, je vous laisse choisir.